2021 Damazdan kóremiz. Молочный цветten. Kraska? Kraska родной, tek kraska родной. Царапина bar. Царапина. Murnında ma? Endi. Usı jerinde me? Kirerinde bar eken da. Kraska? Sol jer, ya, bolǵan. Probeg neshe? Probeg 108den ótti. 108den ótti. Полный chunka. Perdeler bar, bári zat bar eken, ya? Aynalar knopkada. Aynalar knopkada eken. Metanı bar. Metanı bar. Benzinde júredi. Pultleriniń ózi mınday eken, mine. Mejikar bar ma? Mejikar bar. Qalay, mostlar saz ǵo? Hámme jer saz, remont. Hámme jer. Remont kórgen joq. Qansha aytamız naqqa? 100, pitetin qansha? 96. 96, naq bolsa. Telefon nomer? 88den. 88den. 348. 348. 82 89. 82 89. Al, qızıqqanlar bolsa xabarlasıń. Assalawma áleykum, Qaraqalpaqstan Respublikası xalqı. Bizlerde Tashkent Motors dileriniń Nókis filialı ashılǵan. Házirgi waqıtta bizlerde tayın turǵan, usımannan alıp shıǵıp ketetin mashinalardıń biri Bau, Dongfeng, JAC M3, JAC M4, Foton yamasa JAC Sunray mashinalarımızdı usımannan alıp shıǵıp ketseńiz boladı. Bizde adres, buyaǵın túsindirip ótsek, Allayar Dosnazarov kóshesi, Kalinin kóshesi deymiz. Al buyaǵımız bolsa Shımbay chayxana kóshesi dep aytamız, ekewiniń kesilisken jeri, yaǵnıy aytqanda, ekinshi medshkola qarama-qarsı jerimiz. Arqayın kelip, sol marshruta menen kelip kórip ketseńiz boladı. Basqa da sorawlar bolsa, tómendegi nomerlerge xabarlassańız boladı. 2023tiń aqırına keldi, Labodan kóremiz. Probeg neshe bolıp tur? 370 kilometr. 370 kilometr. Metanı bar ma? Metanı joq. Metanı joq, mashın benzinde. Qashan keldi mashın? 21-dekabrda keldi. 21-dekabrda keldi. Kuzov 24. Kuzov 24, úyler qayerde? Xojeli. Xojeli, qansha aytamız naqqa? Naqqa 103 million dep atırmız. 103 million. Hesh zat salmadı ǵoy ele, ya? Hesh nárse salmadı. 103. Pitetin jeri qansha? 100ge bolıp qaladı ǵoy. Yaq, 100ge bere almaymız. Azıraq qaytamız, 100. Azıraq qaytamız deydi. Срочно satılıw kerek. Срочно satıladı. Xabarlasamız. Telefon nomer? 94. 94. 119. 119. 74. 74. 75. 75. Al, qızıqqanlar bolsa xabarlasamız. 2022 Damazdan kóremiz. Probeg? 160. 163 mıń. Kraska? Joq. Motor? Ashılmadı. Ashılmadı ǵoy, hesh zat. Hesh zat ashılmadı. Metanı bar. Art tonerkli bar. Qansha aytamız? 90 aytamız, 85ke beremiz. 90 aytamız, 85ke beremiz. Pitetini? 85. 85. Telefon nomer? 97. 97. 560. 560. 51 66. 51 66. Al, qızıqqanlar bolsa xabarlasamız. 2023, kuzov 2024, Damazdan kóremiz. Мокрый. Birew me házirshe? Awa. Birew, jılı 20, jańa ayttıq. 23ke 24. Ótken ay dekabrde keldi. Aha. Mekke balon, probeg 300dey bar. 300 kilometr. 10 million rasxod boldı mashın. Bári alǵanıńız benen rasxod bolatın mashın. Laminatlar salınǵan, mine. Joqarısına kolonkalar Pioneerden. Zapaskalı kalpaklar turıptı. Nomer alındı ma? Alındı, alındı. Nomer alındı. Keshe alınǵan eken. Mine, mine kórseyik te, mine. Akkuratno tigilgen eken, ya. Qansha aytamız buǵan endi? Buǵan 116. 116 pitetini? Kelisemiz. Kelisemiz. Naq avtokredit parqı joq. Naq avtokredit parqı joq. Telefon nomer? 97. 97. 563. 563 10 26. Qızıqqan bolsa xabarlasamız. 2023 Stayldan kóremiz, Damas. Probeg? 26 mıń, родной probeg. 26 mıń? 26 mıń, родной probeg. Chexol polikra salınıp turıptı mashinada. Myagkiy balonlar hám salındı. Rodnoy balonı ma ol? Metan chexol bári bar. Metan chexol bári bar. Ashıq pa? Kóbisi usınday qoyatın bolǵan ya házir? Awa, awa. Qansha aytamız bahasın? 114 aytamız. 114 pitetini? Kelisimli. Kelisimli. Telefon nomer? 88. 88. 787. 787. 75 57. 75 57. Hám qızıqqan bolsa xabarlasamız. Bársheńizge assalawma áleykum. Zavinov kompaniyasınan mega konkurs. Endilikte Zavinov Надёжный потолок kompaniyasına usınday bir-birine sulıw potoloklardı qurǵızıń hám de konkursımız qatnasıwshısına aylanıp, usınday biletlerge iye bolıń. Sawǵalar ápiwayı emes, sizlerdiń tilde aytqanda, xodovoy. Tolıq maǵlıwmat alıw ushın tómendegi nomerlerge xabarlassańız boladı. 2023. Счёт spravka. Счёт spravka. Nomer alınbadı. Ótken ayda keldi ma? Awa. Ótken ayda keldi. Probeg? Probeg nol. Probeg nol. 100 kilometr dep qoyayıqshı. Negativ baslanbay-aq qoysın. 100 kilometr deydi. Lyuk, avtomat joq. Avtomat deymen. Avtomat korobka, tek lyuk joq. Bári zatı bar, ya? Soraǵan zattıń. ABS bar. ABS bar. 185 bahası. Bahası 185. Kelisip beremiz. Awa. Avtokredit bar, shıǵadı bularǵa. Awa. Neshe million shıǵıp turǵan eken, bilemiz ba? Bilmedim al. Bilmedik pa? Shıǵa bere ma? 50 million menen shıǵadı ǵoy. 50 million menen. 50 million, 40, 45 million mendey shıǵadı eken. Nókistiń mashina, ya? Nókistiki, awa. Telefon nomer? 90-lıqtan 90-lıqtan 700 10 60. 10 60. Awa, 700 10 60. Qızıqqan bolsa xabar. Malibu 2-den kóremiz. 2,4 motor, 50 mıń probeg, jılı 2018, 2019, kuzov 2019, 300 million aytılıwı. Malibu joqarı islengen eken. Ishlerin kórsetip jibereyin. Usınday mashina hámmege alıw nesip ete bersin. Monitorlar bar, chexollar bar. Rolikler bári. Tonirovka, ruxsatnama bar ǵoy, ya, endi? Bar ma ruxsatnamalar? Qayerde úyler? Úyler qayerde? Nókiste ma? Nókistiń mashina basqasha qılıp etilgen eken, ya? Облицовkalar basıldı ma? Loro Piana. Bahası 300 million, kelisemiz ǵoy, ya? Kelisemiz. Kishkentay balanı taslap ketken eken. Hesh joq eken ózi. Mine, atları. Joldas. Telefon nomerleri 97-lik 361 20 80. Usı nomerlerge xabarlasamız, qızıqqan bolsa kóre beresizler. Al, Jentradan kóremiz, kuzov 2024. 10-yanvarda keldi. 10-yanvarda kelgen mashın. Probeg? Probeg 25 kilometr. 25 kilometr mashın. ABS tormoz, lyuk bar mashında. Avtomat korobka. Mafon joq eken tek. Benzinde ǵoy ele. Benzinde. Qansha aytamız? Mınaqqa. 190 dep otırman. 190, kelisimli. Tek mafon joq eken, ya? Awa. Tek mafon joq eken. Hámme zatı bar, ya? Awa. Motor, защитник. Bári bar. Bári bar. ABS tormoz, 190 million. Mashın kelisimli. Nókistiń mashina. Telefon nomer? 90-nan. 90-nan. 577. 577. 11 43. 11 43. Al, qızıqqan bolsa xabarlasamız, aǵayinler. 2019 Nexia 3-ten kóremiz. Probeg. Probeg 70 mıń bolıp atır. 70 mıń bolıp atır. Kraska. Kraska родной. Kraska родной. 70. Magic Car videoregistrator bar deydi. Mine. Monitorlar menen qoyılǵan eken. Mikrofonlar bar. Chexol. 80lik metan. Мягкий ballonlardan salınǵan eken. Arıq tonerkalar bar. Bahası qansha? Bahası 120 aytamız. 120 aytamız, kelisemiz. Kreditine? Kelisemiz, avtokredit naq boladı. Avtokredit naq. Xabarlasa bersin. Telefon nomer? 91den. 91den. 302. 302. 81. 81. 81. 81. Al, qızıqqanlar bolsa xabarlasamız. 2010 Matizden kóremiz. Úsh porshın. 68 mıń probeg. 68 mıń probeg. Shirigishiler menen turǵan eken, ya, óziniń. Ya, boyaldı ma? Yoq, boyalǵan joq. Boyalǵan joq. May jemey ma? Yoq, 68. Qaytarıldı ma, ya? Qaytarılmadı ǵoy, ya? Yoq. Sonday chexol. Родной deydi. Teksertip aladı deydi. Metanı bar. Ходовой. Motor túsireyik pe? Ashıp bere qoyayıq, ash. Motorın túsireyik. Metanı, gazı bar. Úsh porshın. Motor ashılmaǵan. 68 mıń probeg. Qansha aytamız endi bunı? Qansha aytamız? Neshe aytılıwı? 55. Kelisemiz, ya? Kelisemiz. Qayer mashina? Qońırat. Qońırat. Telefon nomer? 90lıq. 90lıq. 724. 724. 74 46. 74 46. Al, qızıqqan bolsa xabarlasamız.